Oke, dari Kalumpang. Kita kembali menyapa pemirsa kita, play out ini dari Hattiang, almarhumah Marieta yang atau Nenek Jepi. Ujuan rimade taragara agai tomangu. O bela. Gora-gorai. Tomangu juan ri bela. Soe-soe.